اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin dan insyaallah disambung dengan kitab Kifayatul Mubtadiin, sama-sama kita semua yang berhadir kita membaca istighfar, kita berniat minta ampun lawan Allah Ta'ala, dan kita membaca syahadat pula kita berniat. Kita mudah-mudahan seberataannya kita mudah-mudahan diampuni segala dosa kita yang zahir, dosa kita yang batin, dosa keluarga kita, kerabat kita, sahabat kita, jiran tetangga kita, orang tua kita, dan juga seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan seberadaan kita yang berhadir mudahan dikabulkan segala hajat dunia, hajat akhirah, dan mudah-mudahan seberadaan kita apabila nanti dimatikan Allah Ta'ala mudahan matinya kita husnul khatimah. Itu harapan kita seberadaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على به ما نوى شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم في الدارين آمين. Adapun jika jatuh air yang musta'mal itu kepada air yang banyak seperti ia 2 kulah atau lebih, atau jatuh ia air yang musta'mal itu ke dalam air yang kurang daripada 2 kulah, tetapi sampai ia dengan dia 2 kulah, maka adalah air itu mensucikan jua.
Dan jika mengubahkan air yang musta'mal itu akan dia dengan takdir yang tersebut itu sekalipun, maka inilah hukumnya pada mukhalid yang suci. Nah itulah ya. Jadi alhamdulillah ini malam kita membahas di dalam kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari tentang masalah air. Nah, jadi di sini tadi diceritakan bahwasanya air yang musta'mal itulah bian, air itu musta'mal, tetapi musta'malnya itu 2 kulah dan atau lebih 2 kulah. Nah, lebih dan cukup 2 kulah itu bercampur dengan barang yang mukhalid. Nah, barang yang mukhalid ini kemarin sudah dijelaskan di dalam ini kitab bahwasanya yaitu benda yang mencampuri ke air. Seandainya dipisah, kada bisa terpisah karena bendanya itu sudah menyerap ke dalam air. Nah, tetapinya mukhalidnya ini barang yang suci. Nah, sebagaimana kita contoh kayak banyu mawar, kurang lebihnya gitu. Banyu mawar, air mawar, bukan bunga mawar. Jadi kita perah mawarnya itu lalu ada banyu. Nah, banyunya itu kalau kita campurkan ke air lalu berwarnainya ya lah ya, warnanya itu merah. Nah, warna merahnya itu kita pisah dengan air kada akan bisa. Nah, kenapa jadi kada bisa? Karena itu dikatakan mukhalid. Nah, jadi barang yang sudah tercampur dengan air kada bisa dipisah itu mukhalid namanya. Kurang lebihnya kayak itu. Nah, lagi dicontohkan barang yang mukhalid ini kayak tepung. Nah, tepung itu kita udah kalah putih kalau tak. Nah, di waktu itunya kada bisa kita bisa. Nah, terkecuali kita diamkan. Nah, seandainya di waktu itu kita pakai itu namanya barang mukhalid. Nah, tapi mukhalidnya suci. Ya kalau lah karena dia tepung. Nah, lain minyak babi. Minyak babi kita putar, campur gelapong, nah itu kada suci. Nah itu jadi kalau seandainya tepung kah atau mawar kah, contoh air mawar bercampur dengan banyu yang 2 kulah atau lebih 2 kulah, nah itu bisa dipakai. Itu bisa dipakai untuk mensucikan, untuk berudu, untuk mandi wajib. Walau airnya itu sama warna nang kayak bunga mawar, jelas lah ya. Nah itu jelas lah. Walau sama nang kayak bunga mawar warnanya. Nah tetapi syaratnya airnya harus 2 kulah atau lebih. Jelas lah. Nah itu. Nah itu salah satu ilmunya tuh yang dituliskan oleh Datuk Kalampaya. Ini hukum kita syariat supaya kita kawa beribadat sah lawan Allah Ta'ala. Kalau seandainya kita kada tahu caranya kayak hendak sah kita beribadat lawan Allah Ta'ala. Orang nang beribadat ini ada aturan, kada sembarangan orang nang beribadat yang kalau wae nang pakai banyu sembarangan punya pecaran tuh gesan beribadat kada kayak itu. Kita ada aturan. Nah, itu aturannya lah biar. So alhamdulillah satu ilmu dipaham alhamdulillah sudah ya lah biar. Alhamdulillah ilmu itu nur, ilmu itu cahaya. Sesuatu ilmu yang sudah dipaham itu jadi cahaya. Cahayanya itu insya Allah yang penting ikhlas inya menuntutnya itu kada akan Tuhan cabut selama di dunia sampai matinya kada dicabut lagi itu. Ya nang cahayanya aja kena di dunia dikubur sampai di padang mahsyar kena sampai di lain-lain sampai kena siratal mustaqim dia berjalan itu cahaya tuh ada masih ada cahaya. Kenapa? Jadi kayak itu dahulu inya kaji ilmu agama, inya paham dengan ilmu agama. Ya itu kehebatannya ilmu. Nah, ilmu yang kita kaji nang wajib ada berapa? Ada 3 kala. Nang pertama ilmu tauhid, ilmu ketuhanan, nang sifat Allah Ta'ala nang kita ketahuani. Nah itu kita tahu. Nah tahu kita, paham kita, ikhlas kita, itu cahaya tuh.
Yang kedua lagi kita ilmu fikih. Nang ini malam ini kita kaji ilmu fikih. Tahu kita, paham kita, jadi cahaya kena. Cahayanya kena di dunia ada cahayanya, di kubur ada cahayanya, di mahsyar juga ada cahayanya. Nah, itu. Dan juga ilmu lagi tasawuf yang ketiga ya. Nah jadi semua yang tiga buting ini, yang tiga ilmu ini wajib hukumnya dikaji. Kan Tuhan bagusnya Allah Ta'ala ini bagus benar modelnya menyuruh kita diwajibkan ya kalau wajibkan ini bahasanya kita, bahasa Allah tugasan kita juga untuk kita sebenarnya itu bukan untuk Allah Ta'ala. Jadi ilmu tuh memang kita nang butuh, bukan guru, bukan juga nabi, kita nang butuh ilmu. Nah jadi saking gak ada bagusnya akal orang nang kada waras kalau seandainya menganggap Allah nang butuh kita ada lain kita nang butuh ilmu lah ya. Jadi kalau kita nang butuh kita nang menuntut bujur-bujur, kita nang bujur-bujur mencari itu ilmu. Jangan sampai kita nang berperasa ilmu nang butuh kita, jangan sampai kayak itu. Nah itulah itu sebagaimana dicontohkannya kayak itu. Nah habis sambung ulun lah, sambung sedikit lagi. Adapun lagi jika ada makhalid, bendanya ini makhalid yang menyerupai airnya itu najis. Nah, airnya itu najis jatuh ke dalam air yang banyak. Yang banyak tadi berapa? 2 kulah tulah atau lebih. Yang banyak itu dimaksudkan di sini lebih daripada 2 kulah. Itu maksudnya banyak ya. Nah, itu jadi jatuh ke air yang banyak. Jadi apa nang jatuh? Seperti kami. Ini kami ini jamak lah. Artian jamak tuh luas pengertian kami ini. Bisa jadi kami kekanakan, bisa kami pian, bisa kami kucing, bisa kami ayam. Nah itu. Nah, apalagi kaminya orang bekas orang puasa tuh. Coba lihat baunya kayak Pak. Kita nih puasa kala sore bekamih kita. Coba tuh dicium. Nyaman kira-kira mau dicium tuh lah. Warnanya gini bervariasi itu. Dialah. Kami. Nah, jadi si kami tadi si banyu bercampur lawan si kami. Nah, tapi kami yang hilang baunya dan rasanya. Nah, maka hendaklah kita takdirkan. Maka hendaklah kita kira-kirakan atau dieksperimenkan bahasa orang sekarang kayak itulah biar dieksperimenkan makhalidnya itu bersifat dengan sifat nang keras. Langsung aja kita jawab sudah, karena kita melihat ini air tercampur dengan kami, lalu kita yakinkan aja oh ini dengan nang keras, bersifatnya dengan nang keras. Nah tetapinya kan ada dulu, kenapa jadi kita yakinkan dengan sifat nang keras. Nah seperti kita kira ada baginya rasa seperti rasa cuka. Rasa cuka itu keras, berbau benar, intinya berbau benar. Tapi kalau setetek ya, setitik, tapi punya estetik, contoh setitik aja, tak setitik, gugur di banyu, jatuh di banyu nang 2 kulah. Kita lihat, kita rasai kan dulu, kenapa Pak dirasai dulu? Kalau nya kayak cuka berarti keras. Tetapi kalau seandainya ndak kayak cuka itu kada keras, jelas saya lah biar. Kayak cuka tuh keras, kalau bisa lah minum cuka lah. Sekali-kali minum cuka gini lah. Nyaman tahu rasanya cuka. Tapi mabuk cuka tuh leh. Apalagi cuka lahang. Tahu lah bin cuka lahang. Tahu ya leh. Cuka lahang. Tahu lah cuka lahang. Bahasa Banjar bang Tabian. Bahasa kita ini apa ya? Cuka lahang. Nang ajin nang bisa dicampur pakai anu tuh makan makanan tuh Nabian. Ya kurang-kurang lebihnya itu cuka lahang tuh kayak itu. Nah ini cuka lahang. Itu cuka lahang tak? Ini cuka lahang. Nah itu cium baunya, rasai juga. Nah amunnya kami rasanya kayak itu, berarti apa? Ditakdirkan dengan yang keras. Tetapi kalau seandainya kada rasanya kayak itu, masih ada hambar-hambar atau masih ada manis. Nih kami kurang kencing manis kayak ini lah.
itulah biarlah. Itu. Nah atau seandainya rasanya tidak ada, atau ada baginya seperti warna darah. Nah warna darah tuh warna nang keras juga tuh. Tapi kalau kayak ini, nah ini kada keras nih. Apa bagusnya lah? Kuning apa nih? Kuning madu. Nah kuning madu ini warna nang kada keras. Lah kuning madu ini, nah ini warna kada keras. Tapi ini jaka contoh kada kami lah. Kalau kaminya kayak ini jangan gitu. Kalau kayak ini kami bayarnya itu nyata keras. Itu sebijian sama kami kira-kira. Ini contoh darah. Atau ada baginya bau seperti bau kasturi. Nah berarti keras juga tuh, bau benar, menyengat. Nah, mungkin sering banget ada kita tuh mencium bau WC nang orang tuh kada babasuh. Nah kayak itu pas sudah tuh. Andai kata nih ada bak 20, kita cium bak itu model nang kayak orang kencing tapi kada dibasuh, baunya sama nang kayak baknya itu, jangan diuduakan, itu keras sudah. Itu kemungkinan sok bangsa jin berada nang kami di situ lah. Nah, tapi kalau memang bau itu air, bukan wadahnya yang bau, airnya yang bau, nah berarti dihukumkan ke keras, dihukumkan keras. Sudahlah. Nah maka mengubah ia pastinya lawan banyu itu, jelas saya lah. Maka pasti mengubah ia akan air itu. Ini dalam hukum syariat kayak itu. Pasti mengubah, pasti ubah. Kalau nya keras itu pasti ada ubah. Dengan takdirnya itu. Nah maka air itu najis, jelas saya lah. Maka air itu najis, nah jelas saja tuh biar. Dan jika tiada mengubah, rasa kada ubah. Ini kita tahu sudah, air tadi itu ada bekas karena kami di dalam itu. Kayak contoh ini si Hatim, anak ulun umur 6 tahun. Ya kan WC ulun di situ, kalau kan sampingnya tuh ada bak halus, ya lah biar. Ngaran Hatim mah anak kecil ya Allah, bekami sembarangannya bekami. Ya kalah. Tapi dia ulun simbol Hatim, simbolnya eta simbolnya. Jadi ulun tinggal melihat nang di dalam ember banyunya itu. Kalau nya itu rasa cuka, kan ulun pakai. Karena ulun tahu ilmunya sudah. Atau ulun lihat warnanya kada sama kayak warna darah atau kada sama kayak warna kami. Warna kami itu kan kuning-kuning kayak ini lah kurang lebih lah. Imbah itu pulang habis itu baunya ndak ada juga. Nah itu ulun pakai. Itu yakin ulun benar-benar itu kada najis bajunya itu. Kan jelas ya kalau biar. Nah itu hebatnya masalah fikih ini. Nah kayak itu nabian. Nah tapi beda kalau kita nang mengintip, kita hintip. Umpamanya sih sekali aja si Hatim ini bekelakuan. Ini bekamih kada di WC, bekamihnya di ember. Nah itu kan kayak saham. Ya kalau itu kata biasa. Tapi jadi guru amun inya bekamih di ember, baunya kada ada. Baunya nih kada ada. Umpama wali, umpama Hatim nih nah. Bau kada ada, rasa kada ada, warna ada, itu bisa kita pakai. Nah, itu kehebatannya ta ulang. Nya ada ada dalil jadi kita madahkan itu air najis. Harus ada rasa, ada bau, ada warna. Nah, itu kalau kayak itu. Jadi paham meleh ya, insyaallah paham aja. Jadi kita beelang wadah orang kadusikin kita bertanya lawan orang tuh menyonyopani aja. Lawan menambah sangka buruk lawan orang lah biar. Kita lihat sudah mun baunya kada ada, di dalam embernya tuh kada bau, berarti bagus tuh banyu itu. Pakai jagasan babasuh kencing, babasuh behera pakai. Itu sah-sah aja. Selama di situ tuh kada ada najisnya, bau najisnya kada ada, warna najisnya kada ada. Ya kalau lah. Rasa di situ kada ada. Nah jelas saja sudah biar kecil. Umpama di dalam ember itu ada hitam-hitam kecil. Hitam-hitam kecil kayak teh cecak. Umpama nih. Kita lihatlah teh cecak tuh masuk ke situ. Pas inya behera tuh nah kita melihat lah pas itulah. Mun seandainya kita ndak melihat inya pas masuk, boleh jar guru kita takdirakan itu lain teh cecak. Mungkin sako kotoran apakah nang masuk.
karena kita tidak melihat gitu Nabi. Nah, beda kalaunya kita melihat di waktu cacak tuh pas di atas, cup nya gugur di dalam ember itu. Nah, silahkan. Nah, maka pulang munnya kita mentakdirkan itu najis, kada soh dibawa membasuh najis, menghilangkan najis itu kada soh. Sembahyang apalagi. Nah, ya kelebihan. Nah, jadi untung juga sangka baik nih. Sangka baik itu untung. Kehebatannya tuh pikir itu kayak itu. Walau seandainya memang itu tahi cacak, kita meyakinkan itu kada tahi cacak, karena ujar kita itu banyu ndak merubah rasa, ndak merubah bau, ndak merubah warna, itu boleh kita pakai, itu sah kita pakai, karena kita sudah ada nih, sudah kita takdirkan itu banyu. Nah jelas ya lah ya, nah jelas. Tapi guru aja banyak mana itu anunya hitam-hitamnya aja. Bagus tuh tutup juga pang, disyariati, ditutupi ya kalau pian. Tapi kalau nyanda ada tutupnya, ditutupi ya. Tutup ya lebih aman ditutupi ya kalau. Anu ujar guru lah biar dikisahkan sidin hikmah daripada orang yang senang bebersih-bersih, apalagi tahu ilmunya, paham ilmu agama tentang masalah taharah nih, hikmatnya itu hatinya dibersihkan juga karena lawan Allah Ta'ala sebelum inya mati. Itu hikmatnya, itu kehebatan orang yang belajar masalah taharah. Seandainya masih hidup inilah hatinya rusak, hatinya masih berisi sifat kecelaan nih biar kaina pastinya mati Tuhan bersihkan dengan berkat inya mengaji ilmu taharah. Nah itu kehebatannya. Ya karena orang yang suci, orang yang belajar ilmu taharah lagi diamalkannya, itu orang kada akan disiksa di kubur. Kada disiksa di kuburinya. Nah, itu janjinya Nabi. Salah satunya itu. Kalau seandainya inya belajar, inya amalkan, berarti inya itu Nabi kada disiksa. Munnya inya disiksa berarti hatinya kotor, kada mungkin karena itu berselisih paham lawan Nabi. Nah itulah ya. Jadi orang yang belajar taharah asalkan wujud diamalkan, insya Allah lepas siksa kubur, jadi penting taharahnya, penting ya alamnya. Nah itu sambunglah. Dan jika tiada ubah, nyatakan labian jika ada ubah biar melihat hatim kami di situ. Nah itu jadilah. Tapi kada ubah sakti hatinya hatim. Jika tiada ubah ia dengan dia, dengan takdir itu kira-kira bahasa kitanya. Tapi takdir itu memang nyata sudah masuk kami itu di situ. Tapi kita takdirkan ulang. Nah kita ulah-ulah supaya ibarat ini barang masih bisa dipakai gasan bersuci tak. Nah tapi dengan ilmu juga, bukan dengan akal-akalan kita, kada, dengan ilmunya juga. Nah, lalu maka itu air suci lagi mensucikan. Pakai minum silahkan, pakai wudu silahkan, pakai menghilangkan najis silahkan. Jelas ya lah, jelas benar. Nah, itulah biar. Seperti yang lagi akan datang kenyataannya di dalam fasal air yang mutanajis. Nah itu. Jadi kan akan dijelaskan panjang lebar oleh Datuk Al-Ampayan tentang masalah air yang kena najis tuh, kena ada kena babnya panjang kisahnya itu. Cuman secara singkatnya, amun itu air dimasuki lawan kami, baunya kadada, bau kami itu kadada di situ, nah kan kayak cuka tadi, atau warnanya kadada di situ juga, nah, atau rasa kadada di situ juga, pakai yaitu pakai secara takdir ngarannya. Jadi secara takdir. Nah, itu. Nah, sampai situ ya kalau kita buka lagi kitab Kifayatul Mubtadiin sedikit barang kita buka. Nah, jadi kita pulang Kifayatul Mubtadiin. Wa qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim bid dharain amin. Husnuz zanni billahi ta'ala. Adapun membaikkan sangka dengan Allah Ta'ala itu, yaitu kita sangka bahwa Allah Ta'ala selagi itu nanti
nanti akan datang, kita ada harapan akan mengampuni akan segala dosa kita. Nah itu. Nah, jadi kitab malam ini yang kita baca kitab tauhid yang membahas tentang masalah sangka baik. Nah, jadi seandainya kita sudah posisinya tuha atau posisinya kita sudah gegaringan, kita sakit-sakitan nih. Jadi yang paling banyak kita pikirkan tuh baiknya, sangka baiknya kita lawan Allah Ta'ala. Nah, pulang sangka baiknya itu kita yakinkan aja, kita husnuzon aja lawan Allah bahwasanya segala dosa kita tuh habis diampuninya. Segala dosa nih lah ya, segala dosa. Dosa kecil, dosa besar, dosa bahari, dan manjat pohon orang kan ya, kalau dosa apa lagi ya, ngericiki orang, membunguli orang, mempolitik kawan, nah itu habis beratan. Habis, kita yakin aja Allah itu pemurah. Allah ini pemurah, dosa kita tuh habis seberatan. Itulah pian, itu kita berprasangka kita lawan Allah kayak itu. Dan pula kita berbaik sangka bahwasanya Allah Ta'ala itu memberi kita rahmat. Rahmat itu kasih sayang. Rahmat ia akan kita dikarenakan ia Allah sangat pengampun lagi sangat penyayang. Dan juga kita ingat pula akan ayat-ayat kemurahan Allah dan luas rahmatnya, dan dia telah menjanjikan kebaikan-kebaikan dan balasan-balasan kepada segala hambanya yang mukmin. Nah, jelasnya dalilnya ada. Jadi kita nang berprasangka baik ini bukan omong kosong, bukan secara logika kita, secara akal kita kada. Kita pakai hadis juga, kita pakai Quran juga. Artinya inna rahmati sabaqat ghadabi ya Allah Ta'ala. Bahwasanya rahmatku ini lebih terdahulu daripada marahku ya Allah Ta'ala. Bahasa kitanya lebih besar rahmat daripada marah Allah Ta'ala. Nah itu Nabi ya. Itu yang kita harus yakin bujur-bujur lawan Allah Ta'ala, pengampun penyayang sidin. Jadi kada boleh lagi bagi kita beratan orang nang beriman, apalagi itu keluarga, apalagi itu sahabat kerabat kita tuh, jangan berjahat sangka lawan sidin. Kita wajib berbaik sangka. Oh si fulan tuh orangnya bagus, oh si fulan itu baik ibadatnya, oh mudah-mudahan pulang si fulan tuh bersama Nabi, oh mudah-mudahan lagi nya bigairi hisab. Nah kayak itu orang ada boleh lagi kayak apa yolah dosa nang bahari, jangan dipikirkan itu. Dosa tuh Allah Ta'ala nang mikirkan, jangan kita nang mikirkan. Masalah dosa, masalah pahala tuh urusan sidin. Kita jangan hendak jangan hendak mengadili itu masalah. Nah berbeda bang lawan hutang. Kalau hutang tuh wajib kita itu hutang wajib kita, kayak contoh hutang harta. Ada juga lagi dikisahkan dalam kitab tuh hutang sembahyang. Bisa tuh sembahyang tuh dibayari, atau pola puasa sama aja juga. Cuman beda-beda ulama. Ada yang mengatakan sembahyang itu lebih apiknya dikodok seandainya kita punya anak atau punya bini atau punya yang lain-lain nih lah, mati meninggal inya, kita yakin inya ada tertinggal sembahyang atau tertinggal puasa, kita bayari puasa tuh. Kita bayari puasa, kita bayari yang sembahyang. Yang paling bagus kayak apa? Bayari sembahyangnya. Kada pakai duit, pakai sembahyang juga. Nah, tetapi seandainya kita kada bisa membayari sembahyang, kita pakai dengan cara apa semalam? Cara hilah. Kau aja dengan cara hilah. Munnya diupahakan tuh ngalih jopang lah, mun diupahakan kalau pindah orangnya kada adil. Nah itu ngalihnya musiahnya diupah tapi nya kada menggawi. Nah itu ngalihnya. Tapi pulang masalah sembahyang, kita harus melihati orang itu. Kalau orang itu sembahyangnya masih ada inya telat, apa bahasa kita inilah, keluar daripada waktu, mun kawa kada usah ke situ, kita kodokan sembahyang. Soalnya inya aja masih kada adil dengan sembahyang inya. Inya seorang masih kada adil, maulah inya hendak mengkodokan sembahyang. Jaka sembahyang. Sama pun dia puasa kayak itu juga.
Nah itu, jadi segala hukum syariat itu macam-macam. Men ketinggalan sembahyang, bayar sembahyang. Itu ya, kalau ketinggalan puasa, bayar puasa. Amunnya harta, amun hutang, bayar hutang. Nah itulah ya. Nah tetapi tetap kita masih berharap juga bahwasanya Allah Ta'ala itu baik benar lawan kita. Sangat baik kita lawan Allah Ta'ala. Nah itulah, dan kata Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis yang sahih, anna indal zanna abdi bi, ya Allah taala, bermula aku di sisi sangka hambaku dengan daku, ya Allah taala. Nah itu amalnya kita bersangka bagus, nah itu dikabulkan Allah taala. Apa yang ada di sangka kita, tapi nang bagus-bagus bang, itulah nang baik-baik aja. Kayak kawan kita nih culas, tapi kita kada tahu culasnya inya, kita kada melihat, hanya mendengar aja dari kisah kawan kita nih aja, dari kisah kawan, tapi kita kada melihat nih apa bagusnya untuk kita nih. Maka kawan kita ini orangnya beriman, kawan kita ini orangnya Islam, masa kita sangka jahadinya? Ayo, kita kadang melihat langsung, bujurkah jika kita salah kadakah? Cuman Habar bin Habar pulang nang menghabarakan ini lain nabi. Ya kalau lain nabi, kalau nang menghabarakan jadinya itu si owo atau umpama contoh nih lah. Owo tuh culas sih nggak? Umpama nih. Ini kita membela kan dampang lah. Ini sekira kita melatih sangka nih, sangka baik kita latih. Itu culas sih. Kita melihatlah keculasannya. Ayo. Satu, yang kedua pulang inya itu Islam kakandara. Islam inya itu lain orang kafir. Ya kalah. Nah kita sebagaimana orang nang Islam kada boleh bersangka jahat tu kada boleh. Kada usah gin lawan di inya, lawan nang ahli maksiat aja gin. Kita wajib bersangka baik, mudahan inya diampuni Allah Taala. Itu kalau pian. Nah, jangan bersangka jahat lawan di orang. Jangan bersangka jahat. Kita kada melihat langsung. Amunnya kita melihat langsung, kita laporkan. Nah, tetapi tetap masih ada doa di situ. Ya kalau lah tetap masih ada doa. Kita orang Islam ini bersaudara pun. Kita orang Islam ini sejauh-jauhnya itulah kita lawan inya. Orang itu kada kenal lawan kita, inya kada kenal lawan kita, tetap masih saudara. Apalagi orang tuh kenal lawan kita kenal lawan inya, tapi kita kada akrab. Itu ikhwan ngarannya tuh, ikhwan dalam bahasa Arab. Nah apalagi inya berkumpulan saban hari lawan kita, makan sepiringan lawan kita, artinya makan berkumpulan, minum berkumpulan, majelis berkumpulan. Nah itu sahabat tuh. Nah sahabat tuh lebih-lebih lagi kita jaga marwahnya sahabat tuh lebih daripada itu lagi kan. Mendoakan juga, amunnya kesusahan kita bantu, itu sahabat tuh. Imbah itu pulang, seandainya pulang inya dicela orang, inya nih dah sahabat kita dicela lawan orang, dicela orang. Nah kita jangan menempelak, kalau bahasa Banjar itu menempelak. Kalau bahasa kita jangan mulai inya tuh sedih. Mun kawa kita hiburinya supaya inya tuh jangan mikirkan nang inya dicela lawan orang. Nah, itu begitu sahabat tuh. Itu begitu sahabat. Inya orang kena di dalam mahsyar, di padang mahsyar tuh sahabat tuh nang terkumpul kena inya. Siapa sahabatnya bahari nang bujur-bujur inya pegang gitu karena terkumpul di padang mahsyar. Nah makanya kita bagusnya itulah lawan orang seberatan Islam ini, apalagi itu tuan guru, apalagi itu habaib, itu kita pegang bujur-bujur sekira kita kada terpisah lawan sidin. Nah itu yang kita harapkan ya alabian. Itu yang kita. Jadi intinya jangan disangka jahat itu, jangan selama kita kadang melihat. Kada bagus sangka jahat nih, kada bagus pun. Kada bagus. Ada gil, ada penyakit nang di dalam hati itu nang kada akan bisa dekat inya lawan Allah, lawan Nabi kalau masih ada gil tuh, ada kawa. Jadi jangan harap hendak ma'rifat, jangan harap hendak bagus lawan Allah mun masih sangka jahat lawan orang. Mun masih sangka jahat lawan orang. Nah itu yang lah. Jadi jangan bersangka jahatan lah. Jangan. Semuanya bagus, semuanya baik aja. Mau itu calon yang satu bagus, yang dua bagus, yang tiga bagus. Yang kata bagus tuh kita nak kata mencalon. Untung juga kita kan mencalon, jangan kita mencalon daur alam.
Ya lah biar ya. Tadi nyaman-nyamannya orang jadi presiden, hah? Kita jenang jadi kepala rumah tangga sakit kepala, ya kalau lah, ya kan ada kalian. Apalagi kepala negara, kan? Ya kalau, hah? Ayo jangan ompatan, jangan ompatan. Kita ompatin yang kisah guru sekompol aja bahari. Sidin tuh mendoakan seberataan, siapa nang datang didoakan, siapa nang anu didoakan lawan sidin. Kita jangan ompatan, biar. Jangan ompatan. Nasihat dari guru-guru nang bahari ya kalau. Tapi kalau seandainya ada ulama nang ompatan, mungkin ulama itu ada dalil, mungkin ada ilmunya inya. Tapi kalau kita kan usah gitu ompatan lah, harus ompatan. Mun dari ulun, orang tuh nah mengakui inya muridnya si Fuad ya. Jangan umpat. Kada boleh umpatan-umpatannya, harus bersangka baik aja, bersangka baik. Kalau seandainya ditakoni orang kan di akhirat ya kalau ayo apa tanya orang, maka ikam semalam umpat ya pepadah murid Fuad itulah aja. Oh lu terus serang aja tuh lain murid lu nya kada masih iyalah nya kada masih, jangan ikut-ikutan, semuanya bagus saja insyaallah, semuanya mantap aja. Kayak kita di beratan nang hadirin bagus beratan insyaallah, beriman beratan masuk surga bagi hisab insyaallah, mudah-mudahan lah. Mudahan beratan gitu ya. Itu yang kita harapkan. Itu yang kita harapkan ya. Insyaallah bagus beratan. Bagus beratan insyaallah. Apalagi ini kita sudah parak menghadap bulan puasa nah. Nah kita hadap ini bulan Ramadan lah, bulan puasa. Kita harus mempersiapkan diri juga bang, mempersiapkan mudah-mudahan kalau buju-buju beribadat ya kalau biar ibadat itu ditabung akan Allah Ta'ala. Tabung insyaallah, tabung akan insyaallah mudah-mudahan ya Allah biar. Ya sampai situ aja lah ya. Mudah-mudahan dengan berkat ini malam kita membuka kitab mengesahkan ilmu agama dan kita membaca burdah, mudahan seberataan itu kita diampuni segala dosa kita yang zahir, dosa kita yang batin, keluarga kita, kerabat kita, sahabat kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin dan seluruh muslimat. Dan mudahan kabul segala hajat kita, hajat dunia, hajat akhirah, dan nanti apabila dimatikan Allah Ta'ala, mudahan matinya kita husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aghdina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah bi rahmatik ya Allah ya arhamar rahimin ya Allah ya akramal akramin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.